Oyentes, a continuacion Smith and Dorlas hunto cu Subway y tambe Kiwanis ta presenta nos entrevista di dia pa awe y a caba nos invitado a haya su koffie di Smith and Dorlas, e ta dal su koffie un rato asina, ta asina cu Kiwanis ta anuncia e Charity Halloween Gala Party. Esaki ta un fiesta legendario di Kiwanis cu cada bes ta recorda fondo pa nan haci bon obra. Hunto cu nos awe, señor Oslin Ismael. Oslin, bon dia. Bon dia Alec, bon dia na bo radio oyentenan tambe. Y danki pa e oportunidad. Bon bini. Nos a comprende cu bo ta encarga cu e proyecto aki pa Kiwanis, e Charity Gala Party. Con ta bayendo? Si, e ta bayendo bon, ma bo sa Alec pa hopi aña caba Kiwanis ta conoci pa organisa su fiestanan pa recorda fondo. Anto si bo ta corda den Mi ta papia ku di diesinko òf binti aña pasá nan a kumsa ku e wine and cheese party. Anto despues den aña binti diesinko, dieseis a drenta sango nobo den club anto e ora a bin otro pensamentu nan a add e gala na djele. Anto e ora el a bira un gala party kaminda nos semper ta tin temanan. Tur aña ta tin un tema i bo sa e ta un fiesta ku a bira hopi konosí kaminda ku e damanan ta haya chèns di bai lusi nan nan paña nèchinan bo sa e gai di bacha un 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 Na òrdu. un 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 fiesta nèchi pa hende nèchi por ejemplo Ya, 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 bon. Anto e ora pero e aña kinanan nos a a e fechanan na Aruba a bira konosí tambe ku tin hopi fiesta i e úniko fecha ku nos por a haya ta nèt Halloween day 31 di òktober. Ja. Ke men no por a pone otro nomber pe fiesta ku no ta un Halloween party. Kon ta ke proyektonan ku Kiwanis ta realisa durante e aña? Kua tabata e ultimo ku bosnan tabata envolví? Bon, wak, Kiwanis tin diferente proyektonan ku nos ta hasi. Por ehèmpel. Pa komunidat, no? Pa komunidat, korekto. Tambe nos tin manera, nos tin e golf tournament, tambe nos ta usa un aktividat pa rekoda fondo. Anto ku hopi biaha e parti di e plakanan di ful ku nos ta rekoda ful e aña nos ta duna manera nos tin manera un proyekto ku yama back to school ya ta muchanan ku ta ora nan ta bai skol bek nan ta haya nan material di di nan tasnan nan material di skol tin ta nos ta kumpra paña pa nan loke nan tin nesesidat anto nos ta duna donation di nan hopi biaha nos ta hasi den kombinashon ku nos koleganan tambe di Kiwanis Palm Beach. I tambe tin biaha nos li hasi mi ta ekiboká ku mas organisashonnan tambe. Pero e nos ta bira konosí pa un back to school, anto tambe nos ta hasi manera Pasku den bo bario ku ta ku ta bai tuma lugá awor kinanan tambe. Tambe nos tin e e e loke nos ta hasi traffic awareness ta pa hendenan ku ta don't text and drive of don't drink and drive. Ja. Ta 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 aktividatnan ku nos tambe nos tin un un Clint Whitfield Outstanding Student Award, kaminda ku e muchanan mas mihó sobresalí ku mihó puntonan, kaminda ku e negennan half ke tin ta kompetí ku otro. Ja, sèto. Acht ku zeven ya no ta bini na remarke Marke mas. I e ta inkreibel ora bo ta bai bo ta bai e aktividat i bo ta skucha e puntonan. 9.7 a gana 9.8 of sa puntonan halto asina bo ta bisa tempo di skol di mi mi no ta konosé punto ni. Konosé mi tampoco. I boso ta rekompensá e e e hóbennan aki. Korektamente, nos ta rekompensá nan, nos nan ta haya nan sertifikado, nan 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 regalonan ku nos ta nos ta duna nan, yuda nan. Pero Kiwanis ta gestrès ta ta richt hen hopi riba mucha. Ya, nos tin tur tur loke ta actividadnan di mucha, por por ehempel nos ta bay ban uni man pa cria nos muchanan di e meneer Fong cu ta done trece pan na scol, anto nos ta haci donation na djele pa tur dia e muchanan ta haya pan na scol esunnan cu ta bin na remarke en tur no. Ya. E ta un proyecto masha bunita mes y hopi biaha nos no ta bo no ta wak potret dje konikinan, ma di back to school bo no ta wak potret den Koran pero pasobra na Aruba ainda nos tin un tabu. I pa un mucha e no ta kere great. Bo sa e na bai e por yega skol i bo sa ku un tentashon i i i i bulimento na skol ta ta birando ta bon ta in hopi aña kaba. Ja. Pero mi ke men Lamentablemente ta, ja. Lamentablemente. Ja, ja. Anto e ora nos ta puru di avoid pik pik nan den korant ku tur e kos. Nos ta djis pone por ta un relato òf anunsi'é riba Facebook di un low profile anto nan pone asina pa protegé muchanan. Ya, ok. Awor, e fiesta di Halloween aki, pa cuanto aña bo sta organis'é caba? E fiesta aki nan... Halloween specifico. Halloween ta prome biaha. Ah, ta prome biaha cu e ta bai ta Halloween. Dor cu el a cay net riba e fecha. Oh, ok. Anto, ya tur hende ta pensa caba p'e otro, otro aña tambe ta bon, 31 ta net riba un djasabra, pero nos tin otro pensamento pasobra bo mester sa cada aña. I kada temporada bo tin ku bai kuminsá pensa den un otro dimenshon, no? Bo ta pensa den un otro dimenshon di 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 e fiestanan. I kòrda bon Ale, nos tin un klup ku 45 miembro i ta 45 miembro ta ta make un decision. I mean, en ta ni ik ik ik, no? Tur hende ta bai Ta bisa nos partisipá kier den e desishon. korektamente den esei. Pero no, ku ta bai tin e próksimo fiesta sí ta bai tin un, pero mi no por bisa ainda kiko ta bai ta. Ja, ja. Nos no tin un richting riba dje ainda. Sa ki ta Halloween i na unda e ta tuma lugar? E ta bai tuma na Renaissance Convention Center dia 31. E ta kumsa pa ocho or, e ta termina un or. Nos ta bai tin e bandanan ta bai ta Infusion, Robos i su solo banda show. Nos tin e DJ tambe Metropolis. Nos ta bai tin un bar di kuminda. Ku ta kumsa di ocho or te dies or. E diesun or nos ta konosí pa un sòpi di karni pasá pa ya ora hende ta un tiki den meimei di fiesta kaba nos tin esei tambe. Anto Kiwanis ta ser konosí hopi pa su open bar no. Nos tin bisa un open bar kaminda nos tin bo ta haya biña ta free, nos ta bai tin e biaha na biña, nos ta bai tin whisky, nos ta bai tin rum, vodka. Anto tambe e hotel mes tambe tin su mes un cash bar. Yeah. Semper cuando nos ta coordina si cu nan con loke nos tin en nan no ta bai tin den nan bar. Yeah. Awor aki eh, fiesta aki ta eh, mi ta supone ta un Halloween party boso ta boso tin un, un code di bisti. Boso ke pa hendenan bin bisti um, um, specificamente na kadaver, na bruha. Correcto, correcto. No, eh, um, eh, eh, partinanan di, di disfraz, of como ta bai, um, bi, ta, si, e ta in. Pero tambe bo por bin Normal ke mi tin hende bisa no mi ta bin e Bo fiesta. por bin disfrasá na hende. Bo ta bin disfrasá na hende, korekto. Sí. Anto no, bo bo bin disfrasá. Anto tambe e parti di um, e, e mansion ku a ser e, e ballroom ta ser konvertí den un manera un mansion pa Fernando Manzur. El a hasi un tremendo trabou, el a hasi un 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 presentation pa nos siman pasá kon e lugar ta bai look like. Anto e ta hopi impresa hopi um, impresionante con e ta bon, pa boso tin premio pa miho kostuum. Sí, sí, nos tin premio na manera tur aña, nos tin hopi premio pa e miho kostuum femenino y e miho kostuum uh, masculino. Ok, hopi bon. Entrada? Entrada ta 450 florin pa pareha. Esai ta no sé, e ta un pres, un fiesta un poco um, Pica. Um, sí, un poco caro, pero siempre tabata asina. Pero ya, bo ta, bo ta, bo ta haya loke bo paga p'e tambe, no? Ke no ta un fiesta, um, e ta un fiesta nechi. Ja, ja. I e fondo ta bai pa bon causa. E, Esei ta idea. Correctamente. E, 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 loke nos recorda ta bai p'e muchanan. Ja. Nos ta tuma un break, aki rato nos ta back. Nos ta hunto cu señor Oslin Ismael, hunto cu nos awe, kende ta e lider di e proyecto Halloween Charity Gala Party. Na Renaissance Convention Center, dia 31. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20% di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Citgo Guayaca. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! 75 aña iluminando nos pais. Bo kompania lokal. Elmar. Selebrando 75 aña. Ku pashon, ku amor. Dia den dia for. Distribendo lus pa nos tur. Den kada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba henter. Tur dia. nos pais. Ta bo compania local. Elmar, redefiniendo energia. EH Aluminum Expert. Nos ta e expertonan den aluminium na Aruba. Nos ta fabrica tur cos aki mes. Bo ta buscando porta, bentana, hekwerk, porton, porta di cura, balcon, handrail, porta comercial? Nos tine. Nos diseñonan ta moderno, duradero y fabrica na bo deseo y midi. Tuma contacto cu nos na 583 0960 of 563 1880. Por busca nos tambe riba Facebook. EH Aluminum Expert, situa na Piedra Plat 72 A. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ei pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo ku oumento i bo contact lens, tuma kontakto ku Optica Leslie. Habrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nòn-stòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Hits 100. Oyentes, continuando cu entrevista di dia pa awe, Oslin Ismael ta e lider di e proyecto e Halloween Charity Gala Party cu ta tuma lugar 31 di oktober, Halloween. Ken ta toca, señor Ismael? Um, nos ta bay tin um, Infusion. Infusion se llama ta diferente fiesta di nos caba nan a, a, a participa den e fiesta. En nos tin Infusion y tambe nos tin Robo y su solo banda show. Cu ta, cu ta, manera bo ta bisa e banda Robo y su solo banda show ta keda un, un legend cu nan ta keda usa su nomber. Ah, hopi bon. Si, anto nan ta bay tin. Mesco grupo di Betico, Betico, eh, grupo di Robert y su solo banda show. Si, nan a mantene e nomber. Um, Pa mi konta algo chikitu mi ora ku ku nos tur sa ku Ropa fayesé mi a bisa koncha wou ta kon e fiesta aki ta bai sigui luga ora mi a mi a bai find out mi bisa snin nos ta kontratá te djis pa e karnaval ke men i e e e e E grupo tin tur su e grupo ya kontraktnan. tabe a keda palabrá kaba ku tur kos tin ku bai ser comply ku nan te djis pa e karnaval nan ta nan tin kontraktnan ku ku nan tin ku kumpli kuné i mi ta kere ku ya Ropa ta bisa nan Ey, bos tin un comply kisakinan. Ja. Ja. I, i si nan sigui e legado di Robert, e repertorio ku Robert tabata pone riba pista, tabata un di e gruponan ku ta pone hende baila mas largo, pero mas contento tambe, pasobra e tin, e tin, e tin su repertorio asina particular. Correcto, Robert su, su banda ta hopi conoci pa, E su hopi hende cancionnan. grandinan ta gusta Robert, no? Ja. Ja, hay hopi grupo den carnaval tambe, mane, um, Los Acabay tin grupo pa Pa mas ku 30 aña den carnaval. Sí, no, no ta grupo musical ku ta pone un computer zona y te ora parada caba. Taka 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 taka. No, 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 Robo ta live y um, Robo tin un estilo, no? E tin un estilo, e bajista, e ta tin un estilo di toca y um, a mi mes 30, 30 y algo aña ta participa cu Los Tacabay y Robo semper a toca. Anto um, Infusion tambe pa nos a un balance ora ku diente Robert ku Infusion, Infusion ta ta un género un tiki mas young. Pasobra bo tin ku trese un balans, bo no por bai stress riba un grupo di hende so, stress ariba mas yong tambe. Aunke nos bisa keston di robonan ta hende biehu, pero hende nan ta gusta tipo di musika ku robo ta, e banda ta toka. Anto e e nan sa trese balans i nos tin un bon DJ tambe ku ta Metropolis. Tremendo. Unda por kumpra ticket? E ticketnan ta available na Citgo Boulevard, Citgo Wayaca i Citgo Esoville i Miss 21. I tambe na tur e miembronan, i tambe si ka mi, bo por yama mi na 592 6248, mi ta zoa pa bo teka di e tesa ke bo na bo kas. Kuantu ora e fiesta ta kuminsá? E fiesta kuminsá ocho or pa un or di mardugá. Ok. Di, Ah, ah, di 8 pa 10 ta bai ta e buffet. Ja, Tremendo. E prome banda ta kumsa toka 9 or. Ah, tin comemento prome. Si, si. E bon, nos ta, bo, 9 or, e prome banda toka, pero e, de, e momento di come ta bai ta di 8 or pa 10 or, of ta un tiki mas. Ja. Anto 10 or, nos tin un, 10 or tin un sopi, pero de min tambe e ta den e fiesta andando kaba. I e ta kaba un or. E fiesta kaba un Ta or. kaba un, e ta un bon ora pasobra ku ya, ya, na, Un nada tempo tin nos di tema tabata, ainda ke si, kos un ni, tempo no. nos tabata bai te 3 or, pero E ta, e ta hopi No, den largo. temponan aki hende no ta keda lat riba kaya mas. No, no, no. Ora ki tin un trend na Europa, Inglatera, tur ese Sí, nan, sí, nan ta nightclub nan, pudi. hende nan ta, di hende, pa Jesus ora un or, hende ke ta na su kas un or mas lat kaba. Korekto. Ja, ja. Anto tin bia, en, um, ora ki fiesta bai mucho largo tambe, e, um, e ora si e bar ta kibra. Uh, Ja. si e Pero bar no kibra. bar so hende me. Hende me ta Hende kibra, me ta kibra, korektamente. ja, ja. Pero, um, e no, e ta, nos a korte, um, e ta un tempo te tres or, despues el a bira dos or, despues no, un or ta suficiente. Hende a balia hopi caba y nan a Ja. bebe suficiente. Por cierto, bailamento awor aki ta wordo considera un ehercicio masha bon mes. El a sali riba noticia internacional di salud, the power of dancing in your health. Correcto. I men, nos ta el a desea bira tur hende hopi bailamento dia 31. Djasabra ta bay ta? Djasabra wo, correcto. Ah, no, no, djabièrnè. Djabièrnè, Djabièrnè wo, si, ah. djabièrnè. Algo mas, Oslin? Um, bon, um, um, mi nos ke gradisí pa e oportunidat ku bo ta duna aki Wines pa bini bo programa pa nos presentá e fiesta. Um, mi ta bisa tur hende ku nos tin e ta kachinan ta kabando. Semper e fiesta aki ta sold out. Ke men kumpra bo kachi, ainda tin poko kachi ka miembronan por ta na Miss 21 bo ta haya na e stationnan lo bo haya ainda. Anto si akaso bo no haya mes, bo por yama mi na 592 6248 i mi ta trese pa bo te na bo kas òf te kaminda ku bo ta. Ya. E ta 450 florin pa pareha. Pa pareha, korekto. Ok. I bo por kumpra un single ticket tambe na porta. Ah, ok. Bo por paga pa un hende so drenta ke men ku ta mitad di prijs, pa, pero esei por hasi na, na porta so di di fiesta. Ok. Ripiti e number pa mi, please. 592-6248 i mi ta zoa pa bo ticket yega te na kaminda bo ta. Kaminda bo ta. Si. Bueno, Oslin, masha danki i éxito djabièrnò. Ey, danki, Alec. Tabata Oslin Ismael huntu ku nos awe Halloween Charity Gala Party. Despues dje entrevista aki, sigur e fiesta aki lo ta sold out i nos ta desea tur hende ku ta bayendo e fiesta tambe un tremendo goso, bon ambiente pa un bon kausa.